Hello friends, jotono no sari kaham. Chwng tini nailainai dragon fruit bwsa. Dragon fruit to baireni fruit kaisa. Belai khe koni bagwi, nijini sastoni bagwi belai khe kaham kaisa phol obo. Naidi, bwsa achai tongkha chara, chara khwlaimani dragon fruit ni. Obo belai kheno kaham chini skin ni bagwi, chini skin obo fruit no chakha hwnkha hwnkhe chini skin rok glow khaio, hwnkhe tei doi boyos thaya, doi boyos thaya hwnkhe to chaya diba na, chini bagwi no kaham. Chwng kaham khlaiwi tongwi manano boyos wng phano, mwkhang se bwrwichwk wngya hwnkhe bura wngya hwnkhe hai diba na. Chwng chara khailaio dragon fruit ni iko. Puila to nugwi boro manno, boro manno hinwi nailaimani pa, tabuk khe ani nogo se dragon fruit achaijak, belai kheno tongthokka. Chara khlaimani. Iko chara khlai tongo chwng dragon fruit ni chara bwsa. Hwnkhe dragon fruit naibaima pore hai chwng tei kaisa phol nailainai. Obo haino chini sorini bagwi belai kaham. Omo hai phol bo chwng tei kaisa nailainai. Abo hwnkhe noni fruit. Phaidi teibo nailainai. Opho, obo khai noni. Iko noni bwthai se thai tongkha bwle. Wow. Noni bomo hai kaisa phol, omo to jotono saimano haiya diba friends rok. Noni wngkha kaisa phol, omo hai jat kaham. Skin glow khaio omo bo haino hai. Hwnkhe tei omo o bithi, mane o phol kwbangma ruk hamo rok hinwi sajago, jemon cancer hai, sugar tongnai rok bo omo o bithi no chao, o phol no chawi mano. Hwnkhe o phol to painai rok bo manthogo bazar rogo, kwbangma pai rogo chao baksa, haiphano saimanya je o noni bomo hai hinwi. Hwnkhe tabuk naiwi mano iko chini o jaga bo noni bwthai se thaina nai tongkha iko noni bwsa. Iko noni bwsa bwthai. Bwthai, bwthai, bwthai. Noni ni bwthai achai tongkha. Iko o jaga o bo, wow, noni bwthai achai tongkha, hwnkhe noni ni to bwthai no bubar phaio ta. Hwnkhe o phol belai kheno kaham, belai kheno kaham, norok net o bo search khai nai mano. Kwbangma borok no saimaya tongkho, noni chawi tong phano, bazar rogo paiwi chawi tong phano, noni juice nwngwi tong phano saimanya je o noni bomo hai, phol bomo hai, buphang bomo hai. Chini obo khai chwng tei paina bo nangya, original manthogo chini o jaga o no. Obo haino noni bagwino sini baidi takhuk tei bukhuk rok, noni buphang bomo hai tei noni bwthai bomo hai. Chwng nwngwi tong phano sai se manya, hwnkhe tamo lab hai doba a nwngma khai